Hello everyone, back to our YouTube channel, Jakamo logoda kobosuruku, ngo Mini Vlogs sopé appíngé séng lubang, ngosin séng lung dé. Odokké guys, ngo mane sordi lagilung, pla masé tatgumai ba, appíngé tayen sila poda dé. So, supak ngolu gída ajjoko gígosukolong. Séko séko gídan émyémílo, ngokké agoddo, class 9, 10 dok school porijon ajoné, dékko din bosor do silo ríksudungku, ngonyi eke dolung amparak bona bík dolu dé ríkkongé ngokké ríkduma. Dékko ngoté mana, ngonyi ané supak, gígosukolo gída ajjoko dokko khana sose kangkí dokko mo émna anni pak gíl gída guna supak dé. Okolo geji nolum ajjoko léngkanné, video sis kumai nukatu ito. Odokké ngonyi gíl gídodo, sédé dorge amíngko kaita pla jira sigela. Anni pak dopola émna katoka ngo puttubo. Abegel dorge dé gepom sudak dé, émna pla gung ngo lul dogai sé dorge sosong gepom sudak doyo bongka émna. Ibe ngom dhemali lungai. Gítang gítu do sokom dodon émna. Odokké finally pitagbo jega sopé. Appíngé kangkírí rupei sédé Namsing Dhaba ké sé selfie point dé. Color bitungku baru. Dékko iko kangku manama agolo dokko khana dulo do katere okko sirong kadungku. Odokké Namsing Dhaba sé mane moténa dungku hoiplai dékko facility kakuma ilung. Odokké sé ngonyi ané gíl gídak puna appíngé video sé skip ma kate lutoka. Odokké supak ngonyi ané gípíng gela donam sonam order gela ajjoko gorom na pangka male ge yapsul dung dé. Gorom dok doi ge mokkomé luiboni ngonyi ané donam order dubu supak roll. Anni pak roll doi émna dolung ambike pangka sokke yapsu yamga tissue paper kiu demi. So dopo ba appíngé video sé skip mapé end pé kage lutoka. Bík logodo ngo decoring ke kabo murik sukumana ma pela anni pak kai siro gígo manka émna gígo do bona dé. Oke sé selfie point so anni pak ajjoko dumana dung. Photo soto mari kabo gorom na reels anji bone kao. Odokké siro Mini Vlogs sokkolong modubong kal kapodang like bila share bila subscribe lang.